Уӕрӕсейы ӕппӕт арӕхдӕр чи ӕмбӕлы, уыцы дӕсныйӕдтӕ, шофыртӕ ӕмӕ уӕйгӕнджытӕ иу-дӕс азы фӕстӕ нал хъӕудзысты. Ахӕм ӕнӕнхъӕлӕджы хатдзӕгтӕм ӕрцыдис Национ иртӕстыты университет экономикӕйы уӕлдӕр скъолайы ректор Ярослав Кузьминов. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, дзыллон дӕсныйӕдтӕ ивд ӕрцӕудзысты нымӕцон лӕггӕдтӕй. Кузьминов ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ дӕр бирӕ фирмӕтӕ кусынц ӕнӕ бухгалтертӕй. Уӕдӕ постхӕсджыты дӕсныйад дӕр раздӕры хуызӕн ахсджиаг нал у. Ректоры хъуыдымӕ гӕсгӕ ма 10 азы фӕстӕ фесӕфдзысты дуаргӕс, техникон тӕлмацгӕнӕг, шофыр ӕмӕ уӕйгӕнӕджы дӕсныйӕдтӕ. Ӕдӕппӕтӕй нал хъӕудзысты дӕсныйӕдты 70%. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕрӕсейӕгтӕн уый уыдзӕн тынг зын. Зӕгъӕм, шофыртӕ ӕмӕ уӕйгӕнджыты къабазы нӕ бӕстӕйы ис фӕйнӕ 7 милуан адӕймаджы. Ахӕм хатдзӕгты фӕстӕ бӕстӕйы цӕрджыты 65% ӕууӕндын райдыдтой информацион технологитӕ ӕмӕ автоматизацийы тыххӕй сӕ куыст сӕ бон фесафын кӕй у, ууыл. Уӕрӕсейӕгты ӕртыккӕгӕм хай тӕрсы суанг уымӕй дӕр ӕмӕ сын сӕ куыст роботтӕ кӕй байсдзысты, уымӕй.